Challenge 19e siècle, 31 jours, 31 poètes. Aujourd'hui, le 24e épisode, et aujourd'hui, je vais vous lire un poème d'une poète de langue allemande très importante, Annette von Droste-Hülshoff, que je n'ai pas relu depuis fort longtemps, je dois bien l'avouer, mais le Challenge 19e siècle est aussi l'occasion pour moi d'essayer de me remémorer et de reprendre un petit peu langue avec un certain nombre de textes ou d'auteurs, et en l'occurrence ici d'autrices, que j'ai un petit peu délaissées. Et Annette von Droste-Hülshoff, c'est une poète de la première moitié du 19e siècle, vraiment de l'ère romantique, et j'ai découvert d'ailleurs en refaisant quelques rapides recherches à son sujet, en vérifiant notamment ses dates de naissance et de mort dont je n'étais plus sûr, qu'elle était également compositrice, qu'elle avait donc également composé principalement des lieder d'ailleurs. Je vais vous lire un poème extrêmement caractéristique de son style et puis extrêmement caractéristique du romantisme aussi, puisque dans ce poème, elle se représente en haut d'une tour, et donc on a toute cette imaginaire de la verticalité, de la chute, du plongeon, de la tentation du suicide, toute cette image aussi de la figure humaine qui surplombe la nature et qui est attirée par le vide, mais on a aussi toute une lecture féministe qui en est possible, puisque dans la fin du poème, comme l'entendront les germanistes, s'ils réussissent à déchiffrer mon allemand approximatif, à la fin du poème, on a une sorte de séparation entre ce que pourrait faire un homme et ce que elle, en tant que femme, est réduite à faire. Am Turme. Ich stehe auf hohem Balkone am Turm, umstrichen vom Scheidenstarre. Und lass gleich einer Menade den Sturm mir wühlen im flatternden Haare. O wilder Geselle, o tolle Fand, ich möchte dich kräftig umschlingen und Sehne an Sehne zwei Schritte vom Rand auf Tod und Leben dann ringen. Und drunten seh ich am Strand so frisch wie spielende Doggen, die Wellen sich tummeln rings mit Geklaff und Gezisch und glänzende Flocken schnellen. Oh, springen möcht ich hinein, halsbald, recht in die tobende Meute und jagen durch den korallenen Wald das Wallross, die lustige Beute. Und drüben seh ich ein Wimpel wehen, so keck wie in ein Standarte, seh auf und nieder, den Kiel sich drin von meiner luftigen Warte. Oh, sitzen möcht ich im kämpfenden Schiff, das Steuerruder ergreifen und zischend über das brandende Riff wie eine Seemöwe streifen. Wär ich ein Jäger auf freier Flur, ein Stück nur von einem Soldaten, wär ich ein Mann, doch mindestens nur, so würde der Himmel mich raten. Nun muss ich sitzen, so fein und klar gleich einem artigen Kinde, und darf nur heimlich lösen mein Haar und lassen es flattern im Winde. City am Turme. D'Annette von Droste-Hülshoff.